konusu masimit. Ona system induman. May kaya ko tita makipensingi. Tuwi na insingan. Kung na lang kay cyber attack. Kung ito na messing ng cyber security ya. Mana kumingkalag kay kipensingi. La, information ng nakaiwa il at risk. Pensi makumsyoeng na kay internet ha. Nilanan ni room. Camera sige phone timangan. Ngaka hindi kumke. Hingi na. Password na kay Facebook laman. Ngaka in access. Kipensing eh. Cyber attack, cybercrime, cyber security. Cyber, ito yung Kosrae pa internet. Or makinyen internet ah. Cyber. Ngaya siya mo na-zoom siyam sa ko. March, yan na ngay. Telecom lan and masila. Dal eki. DDoS, Distributed Denial of Service. Screen si kumlihingi na ngay, ilma ki account lang may si. Pause kainin cyber attack. Ki ate sihingi na ngay, cyber phishing. Hackers ngay, isroing na ki Facebook, islapit si luman, arelay mo, talpakom. Sim na sin matsaye, finra ki mamatsaye nganin click, ki link mailus sa bono yorolus ngan, in usielos le, nikikagday na sites ilos in esta information nalos ke devices natalosan or makin nakishipe tinawo. Kat finan ko siya, kat kay nagalin push-pushilan technology ay evolve misingi. Moile connection na ke internet moile pe makain sikyat na siyum ke internet pakialam misingi. Kosrae, cyber safe. Kula.